Dhormo desona di gelle je bar bar ason gocchong mui, Kanchanpuro sidu ecchong. Ektal huji mui, idu ene onek Buddho jati dayok dayika lagge. Se moddhe mot aro ekkan advice thebode. Ejo ami bekkune egottor oi, egottore Buddho sasonot ham guri jei, soyong dhormo palebo, dhormo procharotte ham guri jei ami. Ejo na, amar moddhe je hono ekkan je differences roi jeyegoi, amar moddhe monomalinyo sinte bhabona je ekkan alada guri jeyegoi, senire ami somadhan guri ditte chesta guri. Buddho dhormo mane do hojpana, Buddho dhormo mane moitri, Buddho dhormo mane olode compassion, doi. Onyo dhormo manuchchune, Christian-une sadonde sob somoi tara Christian-un onyo dhormo manuchchun hingiri convert guri paribe. Pejattolo judi ecche ekko sroddhaban dayok oi, haam gelong ami. Ei je Pejattolot ekkan mission age tara, hi mission age ne hi hon hijeni. Di mane jan bile Christian obe ni, ei mane mane jan bile Christian obe ni, ogina, lal ba bojjo bo, ei dhoronor guri nanakkan tarare convince guribar chesta gori. Christian-une, Hindu-une, Musulman-une, onyo dhormo manuchchune bekkune sadonde ama dhormogan bana ama moddhe simito no thenei, onyo dhormo manuchchunore hingiri agure anibo, ama manuch baridak, ama dhormogan prochar odo. Ami Buddhist-une onek somoy hi gori, bobissote Buddho dhormogan onyo dhormo idu hingiri pebakkoi, onyo jatigune hingiri pebakkoi. Bejottun bek hingiri pressure obo, sei sinte bhabonani ho. Borong jigun age sigunor moddheyo monomalinyo onek somoy tara. Dukkon do sokkene jage na. Mui do ekjonge Tripura sidu bekkun bego, bekkun Buddho jati ei dhoronor ekkan. Hintu ei moddheyo jokke nahi jaguluk, bak bak, udon bodon nei, ei jinissan sunile mo porananot bidire hintu duk lagegoi. Ei bidire se jinissan experience gorong mui practically. Even Buddho dhormotte honodin ekkan gom sign, gom ekkan sinno, gom signal hoi no pare. Manye mottonde ama dhormot manuchchunore hingiri convince guribo, se hettalo. Ami hoite, ami agede sigun nei nei guri gocche hoda guri thebong, hutte guri dale guri thebong, ei dokke gurinei. Sigon sigon nun mori jadon lukkun do. Ekka bor bor ekka issue odak to ekkena. Sigon sigon jinissan do. Seni ami bad dibatte chesta guribo. Ekata obatte Buddho sasonotte ham guribo. Hobor hone, prottek dhormo guru jokke mori jandoi, mori janar poredi somoy piri jade jade tara dhormoani bhag bhag oi jai. Christian-un hodo bhag oyon ekka bhabi so tumi, hi Catholic, hi Seven Days, hi dhoronor, hi Salvation Army, aro Presbyterian, balokkani agon tara moddhe. Othocho ekko Jisu, hudukko manuj bhag oi jeyonne. Musulman-un ekka sade, dine rete bom phudo pudi guri moron degon na. Tara tara de mora mori gonne. Iye Shia, iye Sunni. Jemon iye dun mara jadon. Mui Brahmon, te Kshatriyo, te Vaishya, te Dalit, te untouchable, ei dhoronor jinis onek adang adang agede. Idu nei je North East-ot ekka hom de. Rajasthan-ot idu jei seju, Maharashtra-ot idu jei seju, ejo porjonto Dalittune common e dhoronor kuottun pani no pande, Brahmonune no donde, Rajputtune maronde. Rajputtune babole dariyan lamba guri benga guri ragana bana Rajbongsiunor daitto de. Dalit manye jodi dari benga guri ragele siunore mari felebak. Torebak, pidibak, ei dhoronor. Onek somoy gora pidi udona. Sene do Brahmonor ar Kshatriyo ham, tara babonde onek somoyo. North East-ot onek hom, tribal-ottun dei dei idugo manuj onek sini nei. Sikkim jokke jebagoi tumi, Rajasthan jebagoi, Gujarat jebagoi, Maharashtra jebagoi, Madhya Pradesh jebagoi, UP, Bihar-ot idu eto gehera, eto gobir, inse ekkan bab. Igun Dalit, igun untouchable, B R Ambedkar sahibe dekkune. Godi thangeye guri bongi honne. Jigunore Horijon hoyon. Godi ekku mane thangeye guri bongi di, didi dak hongorong hongorong guri do Brahmonune hobor pedak Dalittun etton de untouchable. Osprissyo hodak igunore touch o guri no pare. Dalittuno sababo Brahmonye idu no gotto goi, ei dhoronor ekkan mentality dhormo nange. Tarar moddheyo bak bak oye. Amar moddheyo Bhogoban Samma Sambuddho porinirban lab goranar poredi aste aste, aste aste manuchun bhag oi jeyegoi Buddhist-un. 16 bhag oyede, 16 bhag. Hinaya, iye, Mahayana, Theravada, Vajrayana, Tantrayana, Mantrayana, eni guri guri 16 bhag oyonde Buddhist-un. Hintu ekkan gorbo pijedi hi hobor po? Buddhist-un hoito Bhogoban Buddho hodaganore bujode hoito tarar concept-o, understanding-or moddhe ekkan alada ole. Sulo bhag oyon doi. Hintu sittun hombe hombe ekko Muslim, Theravada, Mahayana olode Buddhist-un, bagigun se Vajrayana iyot mane hoyekko nang. Ekkan jinis debade tumi intellectually Buddho bo porinirban lab gorana poreyo 16 bhage bibhokto oyon doi, sect oyon doi, group oyon doi Buddhist-un. Hintu hono Buddhist history-t e jabot no debade Mahayana ar bile Theravada maramari gocchon, Vajrayana ar Tantrayana bile maramari gocchon, ei jinis no deba. Baptist ar Catholic-e dumo udi song maramari gocchon. Salvation Army ar Baptist-e Seventh-e dumo udi song maramari gocchon. Iyegune Musulmanune ejo gorodon maramari. Dolide Brahmane Rajpute ejo gorodon maramari. Buddhist history ekkan fight no deba tumi. Theravada ar bile Mahayana maramari gocchon, ei sei gocchon. Buddhor sikkegan je niri bujje sen sidu ekka different oleyo. Sob somoi Buddho dhormo hi olode based on compassion. Doye jinissan, moitri jinissan olode Buddho dhormo. Je hono ekko monujjor monot moitri gan nei, doye jinissan nei mane te Buddho follower noi, iben bekkune accept gotton. Jar phole Theravada Mahayanar moddhe tara Buddho sikkenar bujonar moddhe concept ekka alada oleyo. Hono din tarai ami group sadine sadi maramari no gorinei ami. Ya, Buddha is a symbol of compassion. Bhogoban Buddho ekko compassion, korunar ekko symbol de, emblem de. Ohingsa ijebe sinonde manye Buddhore. Ei sen amar base olode. Sen loi ami gorbito feel gorana dorkar, proud feel gorana dorkar. Te sale sei Buddho sara itihasot jodi tara 16bo group onei jodi hojje no palan de, ami je ei somoyor moddhe group-e group-e ei dhoronor ei sei. Sini gorana hamakkai bhul ham. Buddhor sicchoi hono din guri no paribo ei jinissan. Senotte mui appeal guri, mui ekko gorba ijebe ejjong. Tumiyo jehetu amar Buddho jati udini, je ei appeal-an debode, je hono ekkan misunderstanding arose oye between, sini mimangsa obatte amattun intellectual-unor chesta gorana dorkar. Bana hono bisoy no babinei far sighted ona amattun, durodorshi ona, edokke ekkan jinis amattun ana dorkar de. Te aro ekkan jinis olode, ei se.